Felis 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 meinta bendishon bendishon bon siman pa tur hende tur esnan ku ta den sintonia of ku ta bai ta den sintonia of ku ta bai wak e video aki. Esaki ta bo sirbidor Glenn Silvani ke awe nos ta bai ta den nos programa The Great Awakening. Un felis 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 meinta. Na nos remove esaki. Ok, shona feliz dia. Dios bendiciona boso enormemente awe riba e dia 5 di februari aki. Dia ku nos muchanan ta na kas despues di karnaval di mucha di ayera. Awe muchanan ta na kas, tin algun mayor tambe ke ta kas ku algun mucha ku ku nan no tin skol awe. Dus anto awe ta nos dia ku nos tin nos programa The Great Awakening. Nos di dos programa, pasobra dia dia promé di yanüari nos a tin nos promé programa, anto dos siman pasá nos a tin nos di dos programa kual ta nos a titul'é Explorando NDE. Awe nos ta papia riba un tópiko hopi interesante kual ta stimashon inkondishonal. Nos ta bai eksplorá kiko esaki ta nifiká foral den e sentido spiritual pasobra ta e palabra stimashon i amor ta un palabra ku nos ta usa masha hopi, ta den nos vocabulario masha hopi, stimacion, amor, cu nos a lanta cune, nos a scucha masha hopi mes, pero por gran parte e ta, nos no ta comprende. Anto awe nos a bay papia tocante di stimacion incondicional den e cuadro di e locual cu e programa aki ta ta drai rondó di dje kual ta The Great Awakening, kual tin di aber ku spiritualidat, siensia, healing i tambe lanta fe konsientisashon. Ok. Siman pasá nos a haña, nos a haña basta, siman pasá, dos siman pasá, nos a haña basta reakshon i nos ta sumamente kontentu tin hende ku a get in contact ku nos tokante lokual nan ku nos ta tratando i nos a pidi un par di hende si tin hende ku tin eksperiencia ku NDE òf near death experience òf out of body experience òf kualke forma di eksperiencia spiritual ku nan por tene kontakto ku nos, nos ta haña kontakto ku algun hende. Dus nos ta keda hasi petishon pa esei, pa asina nos por entrevistá mas tantu hende ku ta posibel òf trese nan live den nos programa pa asina nos por laga nos hendenan konosí ku e fenomenonan ku Antes no ta di magi papia riba nan, pero awendia nan nan ta habrí. Sa hopi ta estunan ku ta tin eksperensia nan manera nos ta bisa nan a sali for di closet. Ok, pa motibu ku nan a diskubrí ku nan nan ta nan no ta nan so. Ok, un di e kosnan ku mi ta keda bisa den mi programa kual ta manera boso a konosé mi, mi ta tin mi programa Dos Minuut ku Glenn sinku aña largu. Despues mi ta tin mi programa Komunidat Real TV. Despues mas o menos dos aña mi tabata ausente pasobra mi a bai find myself. Anto den e proseso ei, den e biahe di dos aña mi a bin siña masha hopi kos mes. Pero pa mi por a siña masha hopi kos mes, esaki ta e kos ku mi kier a bisa, Manera mi a bisa den mi prome programa, den mi di dos programa, pa mi por a haña sa i deskubrí i siña asina tantu kos i ku mi ta siñando asina tantu kos, mi mester a yega na e lugá kaminda mi ta bisa mi no sa nada, pero mi ke sa tur kos si. Ok? Pasobra na momento ku nos ta kere ku nos sa, nos ta stòp di buska pa sa. Ya mi ripití mi mes. Na momentu ku nos ta kere ku nos sa, nos ta stòp di buska pa sa. Ok? Nos mester mantené e mentalidat di mi no sa, pero mi ke sa. Ok? Anto un otro kos ku mi a siña, ku ta sumamente importante, un otro kos ku mi a siña ta ku Mi mente kita gewoon un rato, si mi bai kita un mi mente kita un rato. Un otro kos mas importante ku mi a siña ku mayoria kos ku nos sa no ta korekto. Mayoria kos ku nos sa òf ku nos ta kere ku nos sa òf ku nos tin sigur ku nos sa no ta bèrdat. Òf no nesesariamente ta bèrdat. Ok? Nan mi splika bo un kos. Nunka bo yunan no a bin puntra bo un kos ku nan tin gana di sa, anto abo dor ku bo ta mas grandi bo ta nan mayor, vooral bo yunan ora nan ta mas chikitu no. So ora ku nan bira mas grandi, wanneer awor ki mi yunan, segun nan sa mas tantu ku mi, kual ta normal no. Hopi muchanan bira grandi nan bai studia, nan ta universitario, da momento nan ta kere ku nan sa mas ku nan mayornan. Den den hopi kaso si, ya, den hopi kaso nan sa mas depende kiko. Bo kono? Den kaso di bida, no. Pero nan ta kere si tòg. Pero ora nos yunan ta mas chikitu, nan ta mas leergierig. Seka nos komo mayor. Anto nan ta puntra tur kos. Anto nunka bo a yega ña bo den e kaso kaminda bo yu ta puntra bo un kos, bo no sa e kontesta kompleto òf korekto pa bo duna bo yu, pero bo ta splik'é algu tòg. Bo ta purba den bo mes forsa, apesar di bo ignoransia di e source di e kos, pa splik'é ku e kos aki ta tal, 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 tal kos. Nos tur ta tin eksperensia, ami i abo. Anto ke esei ta hasi? Ora ku nos splika un kos ku nos no sa sigur ku lokual ku nos ta splika ta e bèrdat, pero nos ta hasié ku tur bon intenshon pa yuda e mucha komprondé e kos, sin ta konsiente ku e mucha ta tuma lokual ku nos ta dun'é komo bèrdat. Anto e mucha ta drenta den bida ku lokual ku nos a bis'é ta bèrdat. E ta basa su bida riba e bèrdat ei. Anto ke ta hasi? E ta keda kompartí e bèrdat ku e ta kere ku e kos ta ku otro hende. Anto asina ei nos ta desaroyá hopi kos ku nos ta yama bèrdat ku realmente no ta bèrdat. Pasobra e fuente fe unda el a bini no ta tin sufisiente substance di bèrdat di e kos. Ta spera ku mi ta splika mi mes bon. Asta den mundu di matematika i siensia, si bo si bo studia historia, ya, si bo studia historia den añanan diesnuebe dies, lokual ku nan a deskubrí den añanan diesnuebe dies òf dies piku, Despues di di añanan diesnuebe, binti pa trinta, e lokual ku hendenan tabata kere den añanan 2010, nan no ta kere mas. Anto sigui bini. Lokual ku nos tabata kere, ama nanse den aña sesenta. Lokual hopi kos ku nos tabata kere di aña sesenta nos no ta kere na mas. Hopi kos ku nos tabata kere di añanan 80, 90 nos no ta kere nan mas. Dikon? Pasobra segun bida ta evolve, hende ta deskubrí bèrdat di lokual ku nos tabata kere ku tundertyd tabata bèrdat. Wak e mundu di medisina. Hopi kos ku nan tabata kere ántes, awe nan no ta kere nan mas. No pasobra lokual ku nan tabata kere ántes tabata un mentira. No. Ántes e lokual ku nan tabata kere tabata ta einan nan a yega pa nan kere. Pero, segun siensia ta sigui avansá, nan ta bin saka afó muchu mas tantu bèrdat di lokual ku a wòrdu bisá tundertijd. Tur kos ku ta eksistí, tur kos. Ta wòrdu redeskubrí, ku lokual ku tabat ku a wòrdu deskubrí tundertijd no nesesariamente ta bèrdat òf no ta bèrdat. Tur kos. So, den mi dos añanan di ousensia ku mi a bai pa mi buska pa deskubrí ken ami ta i deskubrí bèrdat, Mi ta bisa ku mi a yega pero mi ta den e proseso. It's it's my journey. Mi ta den mi journey di deskubrí. M'a bin m'a bin saka afó ku bo no por pone un dòpi riba nada. Bo tin ku keda ta skeptic, bo tin ku keda hasi pregunta, bo tin ku keda ta open minded. Pasobra na momento ku bo bisa esaki ta e bèrdat, bo tin problema. Mi ta bin splika bo un kos. I e kos ku mi ta bin splika bo aki mi a papia riba dje dos siman pasá. Asta siensia, wak, siensia, kita siensia? Siensia ta eksistí riba lokual ku nan ta yama bèrdat ta basá riba prueba, nan por prueb'é ku e ta bèrdat. Nan mester tin substance, nan mester tin formulanan ku nan por bisa e kos aki ta bèrdat. Siensia no tin mag di rekonosé un kos si nan no por prueb'é. So, kiko siensia ta? Siensia ta basá riba kos ku nan por prueba. Pero, si bo hasi un estudio di siensia, siensia tambe konstantemente ta redeskubrí lokual ku segun nan nan a deskubrí kaba komo bèrdat. Te ku asta dia djawe. De fakto, ta pruebá ku tin sierto kos ku siensia, sierto gruponan di sientífikonan òf organisashonnan grandi di sientífikonan no ke drenta den dje pa nan no pèrdè kredibilidat. Esei tambe bo tin. Anto esei ta peligroso. Nan no ke atmití ku lokual ku nan a propagandá, ku nan a deskubrí pa tantu aña a resultá ku no ta asina. Pero segun mi, siensia ta supos di hasi esei. Siensia ta supos di sa ku Locual cu a wordo descubri, bo tin cu keda open minded pa redescubri mas di locual cu a wordo descubri. Mi ta contento cu e programanan ki ta wordo graba cu bo por bay bek Pa bo skucha bon ki mi ta bisa. Pasobra mi mi ke ta hopi kouteloso. Pasobra ora, wak, ami tabata un hende ku tabata kere ku mi sa. Anto ora bo ta kere ku bo sa, bo ta papia ku konvikshon, bo ta papia ku siguransa, bo ta papia komo si fuera abo ta e outoridat mayó. Pero lokual ku mi a bin deskubrí ta Ku no ta bèrdat, nos no sa nada. Nos kier sa ku nos sa. Mayoria, tene, mayoria kos di lokual ku nos ta kere ku nos sa, realmente nos no sa. Poko di mi ta splika un di mi miembro di mi famia na e kos aki. Ami ta un guy ku mi no tin skol. Mi a bai skol pero mi no a siña na skol. Pasobra mi no tabata e tipo di guy ku por a sinta den klas. Mi ta por. Mi ta un guy kreatif. Mi tin ku ta hasi kos kreativo. P'esei mi a bira un músiko, kantante, mas i mas hopi kos mes. Den e mundu di di músika ku mi a skibi mas hopi kantika, mas di drama, mas di deporte, pero na skol mi no tabata, no ku mi ta bobo, mi no ta un guy bobo at all, pero mi no por a studia pasobra mi no por sinta den klas. Fe chikí, nan ta tin problema ku mi pa sinta den klas. Anto, por ehèmpel, ora ku nos tin ku papia tokante di parama mi kasá òf mi yunan ta bisa, nan ke konta un kantidat di sifra. Mayoria bia mi ta sak'é promé ku nan, hoofdrekening. Bo ta sa ku pa bo hasi hoofdrekening bo tin ku hasiel e manera bo a siña na skol pa e ta korekto? Ami no. Mi no, mi no por hasi hoofdrekening ku nan a siña mi na skol. Mi sistema di hasi hoofdrekening ta mi mes a deskubrié. Ami mes. Mi tin un sistema ta konta ku pa mi e ta funshoná. Esei ta mi realidat. So, bo no por pone límite na lokual ku ta bèrdat. Bo no por pone límite. Ora bo deskubrí algu ku bo bisa esaki ta bèrdat, keda open minded pasobra aki un par di aña por bin deskubrí ku e lokual ku bo ta kere ku ta bèrdat realmente no ta bèrdat. I hope that I'm making sense here. Ok. Un feliz, feliz mente pa tur esnan ku ta den sintonia. Um, si bo t'ei, laga sa ku bo t'ei. Nos lo apresia esei masha, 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 masha. Hopi mes. Nos ta tantu riba Facebook, riba nos page di The Great Awakening, i tambe riba YouTube, tambe riba nos page di The Great Awakening. So, it's very important ori pa nos por comprende locual cu mi ta bisa aki wak. Tur locual cu nos ta kere cu nos sa no necesariamente ta e berdad. Nos tin hopi terminologianan cu nos ta usa pa nos por comprende algo. Scucha mi bon. Tin cierto terminologianan cu nos ta usa pa nos por comprende algo, pero no necesariamente locual cu nos ta comprende ta the full truth about the thing. Ok? Mesun cos den e mundo di spiritualidad. Ami pa cuarenta aña mi tabata ta den e mundo di iglesia, religion. Cuarenta aña. Djabièrnè mi a cumpli 63 aña. Danki na tur esnan cu a manda tanto felicitacion pa mi djabièrnè ultimo. Mi a aprecia nan masha hopi mes. 63 aña mi a cabi haci. Cuarenta aña di e 63 aña nei mi ta ta den e mundu di iglesia. Ke men di, si tin un hende ku bo papia tokante di iglesia, ta ami. Mi ta un pastor ordená di un iglesia grandi na Kòrsou. Mi a prediká masha hopi mes, tantu na Hulanda, rònt Hulanda, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Venezuela, ya. Mi a prediká riba live streaming ku tur esena. Dus mi ta un hende, anto mi ta un hende, mi no ta konsiderá mi mes un predikadó, mi ta un teacher, mi ta gusta teach. Anto dor ku mi ta gusta teach, mi ta un hende ku ta gusta teach mi mes, mi ta gusta studia, te ku hasta awoki mi ta studia, p'esei mi tin e programa nobo aki, pasobra dor di ku mi a keda studia, mi a keda evolve. Evolve den tur kos ku mi hasi, mi ta evolve. Anto da momento, e cuarenta añanan di iglesia, da momento iglesia no tabata ta make sense mas pa mi. E no tabata make sense mas pa mi. E no tabata funciona mas pa mi. Mi ta bisa ku e iglesia ta malu, mas mi tabata bisa ku ei te ku tres aña pasá. Mi no ta bis'é mas. Ta robes. Pero pa ami e no ta funciona mas. Ma yega un caminda cu m'a outgrow iglesia. Dikon mi ta bisa asina? Na mi splika mi mes bon. Mi ta bisa esei ku ku pa mi ofendé niun hende. M'a outgrow iglesia pa motibu iglesia tambe ta den un box. Komo iglesia bo tin ku kere esaki, anto bo no por sali for di e kos ei. And that's a problem. Bo mester ta open minded den tur kos. Si no, wak, bo tin ku hasi bo mes un pregunta, no? Anto esaki ta un kos, esaki ta un kos ku ami ta hasi ku mi mes awor aki. Ta posibel ku mi por ta robes? Yes! Awor puntra. Hopi bia e hendenan ku ta kere ku nan tin e bèrdat anto period, nan ta bisa bo no mi importa robes. Awel den e mundu di iglesia, ora ku mi a sali for di iglesia, ora ku mi a sali for di e mundu di iglesia anto ku mi a bai studia realmente henter e kosnan di iglesia, mi a bien sa ku Tur lokual ku mi tabata sa di iglesia ta kompletamente robes. Anto mi bo mustra bo. Ok? Nun kos ku mi ta papia hopi riba dje, mi ta papia solamente ku esnan ku ta open minded. Dikon? Pasobra bo no por papia ku un hende di algu ku ta nobo si e no ta kla pa risibié. I nan ta bin e topiko ku Hesus a bisa, no benta perla pa porko. E no ta un, e no ta un dicho ofensivo, e ta un dicho bèrdat. E no tin nada di haber ku e porko, e tin di haber ku e pèrla. Porko no por apresiá pèrla. Bèrdat ta pèrla. Na momento ku un hende no ta kla pa risibí bo pèrla, ta nifiká e no por apresi'é. Apresiá ta nifiká, apresiá ta nifiká mi ta risibié ku alma i kurpa. Esei ta apresiá. Apresiá no, ta ora ku bo duna un hende un kos, e ta risibié. E ta open pa risibié. So, si un hende, wak, si bo ta bai hasi un regalo na un hende, enton bo sa ku e regalo ku bo ta kumpra e no ta apresi'é, no dun'é e regalo ei. Pasobra e no ta bai apresi'é. So, bèrdat ta algu ku hende mester ta kla p'e. De fakto, universo a wòrdu diseñá ku niun hende ku no ta kla pa un sierto bèrdat no por risibié. When the student is ready, the teacher will come. Ora ku un hende ta kla pa un sierto bèrdat, e ora e bèrdat ta revelá su mes na e hende. Esei a pasa ku Glenn. Esei ta lokual ku ta pasando ku Glenn. You understand? So, ta sumamente importante pa nos comprende e berdad aki, pa motibo cu um, nos mester yega na lugar caminda nos tin cu comprende cu no ta tur cos nos sa, pero nos ke sa si. Te ku tres aña pasá mi taba m'a papia tokante iglesia, enton m'a bisa iglesia ta un menasa pa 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 mundu, ta un peliger pa mundu. Mi no ta bisa ku e mas. Mi ta arepentí di lokual ku mi a bisa. Iglesia no ta malu, pero e no ta korekto tampoko. Leu for di ta korekto. Ok, pa motibu di e dos añanan ku mi a bai buska mi mes, mi a bin saka afó ku iglesia su intenshon ta bon. Ta bon. Pero, e problema ta nan yega un kaminda ku nan kaminda nan ta kere ku es lokual ku nan tin ta e bèrdat. P'esei bo ta haña tin diferente wak, bo sa kuantu kuantu denominashon kristian tin na mundu? 2000 i piku. 2000 i piku. Kada un ta kere ku nan tin e bèrdat. That's a problem. Pero tur ta lesa e mes un Bijbel. You understand? That's a problem. Si nos tur ta kere e mesun kos i lesando for di e mesun fuente, ta nifiká nos tur mester ta eens ku otro, pero de kaso. E mester bisa bo algu tòg? You understand? Okay? So, religion tin su lugá. Pero religion ta hasi mas daño ke ta yuda si. Dikon? Wak, den ki ki organisashon ku bo ta òf kiko ku ta eksistí ku ta bisa ku nos tin e bèrdat anto period, it's a problem. Ami no ke ta parti di dje. Felis siman pa bo tambe Suzette Bazur. Kiko ku ta? Kualke organisashon ku bisa nos tin e bèrdat, period, it's a problem. Pasobra bo ta limitá bo mes for di, wak, bèrdat no no tin límite na dje. No ta bèrdat ku esaki ta bèrdat kla. Bèrdat ta keda revelá su mes. Re. E re ta nifiká atrobe. Velá ta nifiká Habri pa bo mira, revelá. Habri pa bo mira. So bèrdat ta keda habri su mes pa bo mira. Kon? Na e midí ku abo ta permitié. Hopi bia ora ku nos haña un bèrdat, nos ta kere ku esei ta e bèrdat. No, esei ta un parti, un krenchi, un pida di bèrdat. Pasobra bo a yega na e lugá kaminda bo a habri pa esun krenchi. Pasobra nan fika, si bèrdat habri su mes kompletamente pa nos, nos ta muri. Pasobra nos no por handle. Okay? So, it's very important for us to understand this. Okay? So, e otro punto ta, awe mi ta ma bisa ku nos ta papia tokante di stimashon inkondishonal. Stimashon inkondishonal. Ok? Un di e kosnan ku mi a siña ku ami i abo ta poseé, nos ta kontené, nos ta kargadó, nos ta bistí, nos ta e fuente di stimashon inkondishonal, ami i abo. Nos alma ta amor inkondishonal. Ok? Anto, nos propósito aki na mundu, ami i abo su propósito aki na mundu, ta pa kompartí e amor inkondishonal aki i risibí e amor inkondishonal aki. Kon? Den tur forma ku nos por. Ke men tur lokual ku nos ta kere ku ta nos propósito apart di e lokual ku mi a bisa bo aki, it's a problem. Ke esaki ta nifiká? Den tur kos ku nos ta hasi nos mester hinka stimashon den dje. Stimashon. Kua stimashon? Inkondishonal. Nos ta bin bek riba e kos. Ta dos kos. Dos kos den uno. Tur lokual ku nos ta hasi nos mester hasié ku amor, stimashon inkondishonal. Bo bo por bisa amor inkondishonal, pero ami ta usa e palabra stimashon inkondishonal. So amor ta mas un sentimentu, stimashon tin di haber ku un un akshon. Ok? So, djis imagina bo ku bo ta tur lokual ku nos ta hasi. Si nos tin nos matanan, nos mester duna nan stimashon inkondishonal. Si nos tin nos bestianan, nos mester duna nan stimashon inkondishonal. Si nos tin nos sernan keri, nos kasá, nos yunan, nos bisiñanan, ya, nos enemigunan, lokual nos ta yama enemigu, pasobra ata un otro kos ei, enemigu ta lokual ku nos a wòrdu kondishoná. Realmente enemigu no ta eksistí. Dame duna bo otro ehèmpel, bon ku malu. Nos ta biba den un mundu di dualidat. Den e mundu spiritual no ta eksistí dualidat. Aki den nan. Òf nos ta yama akinan un mundu di un mundu di materialista. Materialista significa nos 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 ta kere den kos. Kos ku nos por mishi kuné. Substance. Nos a wòrdu kondishoná pa kere asina. Kiko men dualidat? Dualidat ta nifiká nos ta kere ku di tur kos tin dos. Ariba, abou, pretu, blanku, lus, skuridat, bon, malu, etsetera, etsetera. Esei ta lokual ku mi a splika den kuminsamentu, ta terminologianan pa nos por komprondé e bida aki mas mihó, pero no nesesariamente ta bèrdat. Pasobra no ta bèrdat. Den mundu spiritual no ta eksistí dualidat. Esun i otro. E no ta eksistí. Ok? So, stimashon inkondishonal. Ke ke men stimashon inkondishonal? La nos wak den e, den e, la nos kue un ratu den e mundu religioso, oral e mundu di kristianismo, kual no ta malu. Pero, nan, lokual ku nos ta kere den e mundu di kristianismo no ta korekto. Por ehèmpel, den mundu di kristianismo nan ta bisa bo ku bo mester akseptá Kristu pa bo ta salbá. Oke, salbá di kiko? Di bo pikánan. Kiko men di piká? Den mundu di kristianismo, piká ta nifiká bo nan ta bisa bo bo nanse komo un pekador. Bo nanse manchá. Ku un mancha ku Dios ta rechasá. Anto, nan ta bisa una ves ku bo nanse komo piká, bo ta un, bo wòrdu, bo ta, bo, bo wòrdu kondená. Kondená pa kiko? Pa morto di fièrnu. Ok? Pero, kiko Dios ta? Si mi puntra bo komo kristian, Kiko Dios ta? Dios ta stimashon. Ki sorti di stimashon? Inkondishonal. Dios su stimashon ta inkondishonal. No lubida. Anos ban analisá e palabra un ratu. Inkondishonal. Kiko men di in? E palabra in ta nifiká without. Si nos ku e palabra na ingles ta bisa unconditional. Un ta nifiká sin. Without. In ta nifiká no tin niun. Kiko? Kondishon. Skucha bon, kerido. Skucha bon, hermano, hermana, stimana, skucha bon. Pasobra lokual mi ta bisa awe aki, e ta bai make sense si bo komprendé. Si bo ta open minded, e ta make sense. Inkondishonal ta nifiká sin kondishon, ta nifiká no tin, mi ta stima bo sin niun kondishon mará na dje. Kiko men di kondishon? Si bo ta bisa mi ta un pekador no, ta nifiká mi kondishon ta pekaminoso. Mi kondishon ta pekaminoso. Si mi kondishon ta pekaminoso, pekador, Dios ta bisa mi, mi ta stima bo sin niun kondishon. Mi no ta pone niun kondishon na mi stimashon pa abo. Esei ta nifiká? E ta nifiká ku no por tin e e mi a usa e palabra hoy no por tin no judgment mi a usa e palabra awoy e ta bin beki si mi ta stima bo sin sin niun kondishon ta nifiká mi no por husga bo. There is no judgment. There is no judgment when it comes to unconditional love. Mi no por husga bo. Úniko kos ku mi por hasi, komprondé bo. Esei ta nifiká nada ku bo hasi, nada ku bo hasi No ta ofendé mi di tal manera ku mi no por stima bo. Nada! E ta nifiká ku kon ku bo a nanse mi ta keda stima bo tòg. Understand? So, si lokual ku Glenn ta bisa ki ta bèrdat, ta nifiká ku tin un diskrepansia den henter e kreensia di e mundu di religion. Lokual ku ta asina tambe. Esei ta un dje motibunan dikon mi no ta parti dje mundu mas, pasobra e lokual ku mi tabata sa toentertijd No ta kuadra ku lokual ku mi a deskubrí komo bèrdat. Mi ta bai splika bo un kos. Si bo a wak mi programa di siman pasá, dos siman pasá, si bo no a wak e, tira un bista riba dje. Ok? Tin dos video, dor ku mi a bai live si mi tabata sa, anto mi a kue tur e dos videonan ei, edit nan asina unu. Bo por wak esun ku ta unu i so. Ok, e ta e ta bai, ora bo primi riba e link e ta bai YouTube, e ta e ta un un video, dos video den uno. Ok. Ora ku bo hasi un estudio di NDE, bo ta haña sa ku nos tur ta pertenesé na e mundu spiritual. Nos tur ta unu ku Dios, Source, Lus. Anto nos binimentu aki, pasobra nos ta plania pa bini aki den e mundu dens aki. Kual ta un kos ku segun bo ta wak e programa mi ta keda splika tur kos pa bo haña aklarashon. Ke men di sigui vòlg nos kada dos siman, anto nos ta keda papia riba e tipo di topikonan asina aki. Den e mundu spiritual, nada no por separá nos. Mi ke osa ku abo ku ta wak mi, ami ku bo ta unu, anto nos ta unu ku Dios. Nada no por separá nos. E echo ku nos tin ku bini aki den e mundu aki, nos tin ku tuma un ròl komo individuo den e kurpa aki. E kurpa aki ta hunga un ròl komo individual. Pero nos soul, nos soul ta keda unu. It's a mystery. It's a mystery. Ok? Anto, kiko ku pasa ku nos den e mundu aki no ta afektá e realidat di nos soul, ku nos ta keda unu ku Source, ku Dios, ku lus. Pasobra e lokual ku nos a bini aki pa hasi ta pa Eksperensiá lokual ku aya nos no por eksperensiá. Dor ku aya amor, stimashon ta inkondishonal, nos mester bin akinan pa nos komprondé kiko ta sufrimentu. Kiko ta e lokual ku ta kontrali di stimashon inkondishonal pa nos por komprondé muchu mas mihó e asuntu di stimashon inkondishonal? You understand? Mai baba den un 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 hanchi tiki vervelu, pero that's the truth. P'esei ta importante pa nos awake. Kiko men di awake? Awake ta nifica lanta for di soño. E motibu di e programanan manera esaki ta pa yuda nos lanta for di soño. Lanta for di soño di kua? Nos ta biba den un soño pa kere un kos ku no nesesariamente ta bèrdat. Na mi duna bo ki ki sort di soño nos tin ku lanta for dje. Nos tin ku lanta for di soño di ku morto ta un kos ku nos tin ku teme. Hopi hende tin miedu di muri. Pero ora ku bo lanta for e soño bo ta deskubrí ku morto ta un kos masha bunita. De fakto nos alma no ta muri. Nos no ta muri. Nos no por muri. Nos tin ku lanta for di soño di e realidat ku nos no drenta un religion, nos ta bai fièrnu. No ta bèrdat. E no ta bèrdat. E no ta eksistí. Awor, what about hendenan ku a mira fièrnu? Ta pa motibu ku si bo ta kere Den fièrnu, anto bo ta krea fièrnu pa bo mes. Awor nan a hasi bo pregunta, Kiko nan a siña bo? Si bo bai fièrnu, bo ta kompletamente pèrdí. Di nan bo ta keda. Puntra tur esunnan ku a bai fièrnu ku a konta ku nan ta den fièrnu ainda. Sea sképtiko. Hasi pregunta, no djis aseptá lokual ku wòrdu duná na bo. Manera mi a hasi pa kuarenta aña largu. P'esei mi tin ku, mi ta komprondé pa hende. Pasobra been there, done that. Ok? Nos tin ku lanta for di soño di pensa ku bida ta djis un ratu, despues e ta kaba. No, bida no ta kaba. Bida ta eterno, e no ta kaba. You understand? Nos tin ku lanta for e soño ku nos, ku e kerensia ku nos tin ku bai skol, studia bon, kaba skol, buska un trabou, forma un famia, Biba felis ku otro te dia nos muri. No ta esei no no ta esei ta nos proposito aki riba. Nos tin ku lanta for di soño. Bida ta muchu mas ku e konan ku mi a kaba di menshoná ei. Anto bida ta muchu mas eksitante. Si bo ripará e konan ku mi a menshoná ei, nan tur ta trese frustrashon. Frustrashon. Ok, awor aki mi ta bibando un bida hopi relax, hopi trankil. Mi edat ta subi, mi ta sinti mas energi pa biba. Pasobra mi ta deskubriendo kosnan ku nunka mi no tabata sa. Ya. So, stimashon inkondishonal no por husga, no por judge bo. Stimashon inkondishonal ta pone ku e hende mes ta husga su mes. Kaminda tin stimashon inkondishonal, no por eksistí husgamentu. No por. Osea, inkondishonal ta nifiká, tene, mi no ta pone niun kondishon, mi ta djis stima bo, period, kla. Kiko ku bo hasi? Ken ku bo ta? Nos bida aki den e kurpa aki, den e bida dualidat aki, duality, no por afektá nos stimashon inkondishonal di nos alma. E no ta afekt'é. Ken ku muri òf ken ku bandoná e kurpa aki ta eksperensiá lokual ku nan ta kaba. Stimashon inkondishonal ta abo, e ta ami. Awor mi ta bisa bo un kos ku ku kisas ta bai sakudí algun di bosnan. Nan a puntra un hende ku bo ta kere ku Hesus ta Dios? E hende di kon por laga. Anto despues el a kontestá, Abo tambe. Abo ta Dios. Ami ta Dios. Dikon? Pasobra nos ta un ku Dios. Si bo ta kere mi, si bo ta kere ku Hesus ta Dios, anto bo tin ku kere Hesus. Scucha mi bon. Si bo ta kere ku Hesus ta Dios, anto bo tin ku kere Hesus. No kere den Hesus, esei ta e problema. Mayoria di nos ta kere den Hesus, pero nos ta kere Hesus. De facto, iglesianan ta kere den Hesus, pero no ta kere Hesus. Big difference. Kere den ta nifica bo ta kere den locual cu a wordo siña na bo. Pero kere ta ora cu bo busca pa sa berdad kico Hesus ta bisa. Hesus a ripiti na e hendenan Salmo 82 seis cu ta bisa, Boso ta Dios. Yu di e Altísimo. Boso ta Dios, abo i ami. So, dikon e ta bisa nos ta stimashon inkondishonal? Pasobra Dios ta stimashon inkondishonal i nos ta parti di Dios. Nos no por separá for di fuente, nos no por separá for di Dios. Nos no por, abo ni ami no por. Ken ku bo mira ku ta hasi algu malu ku ta kompletamente robes, Ta Dios e ta. Mayoria, wak, hende ta hasi malu, no? Hende ta bira malu, ke men bira kruel, bira kriminal pa motibu ku nos, pa motibu di nos ignoransia, nos ta ignorá nan. Anto un dado momento e hende tambe den su ignorancia ta kere cu niun hende ta stima mi, anto e ta bira criminal, e ta bira mal hende. P'esei ignorancia ta e cos di mas peligroso cu tin. Ignorancia ta mas peligroso cu un arma. Ignorancia ta un cos cu por Ignorancia facilmente por mancha. E ta, e ta, e ta, e ta besmettelijk. P'esei nos mester kibra ku ignorancia. Kon nos ta kibra ku ignorancia? Dor di eduká i informá nos. Nos no ta aki pa djis eksistí. Nos no ta aki djis pa nos biba, bai traha, kuida yu, etc. No, nos ta aki pa sa dikon mi ta aki. Wak, si bo no sa dikon bo ta aki, si bo no sa ken bo ta, it's a problem. It's important for us to know who we are. We are divine for a reason. Nos no ta divine djis pa nos kore tras di kos. Nos ta divine pa nos por share kos. Share nos divinity. Nos ta aki pa yuda otro lanta for di soño. Lanta for di soño di kiko? Di rekordá ken abo ta. Abo ta divine for a purpose. Anto e palabra divine ta bin for di lus. Hesus a bisa, Boso ta lus di mundu. So, na momento ku nos lanta for di soño i deskubrí ken nos ta, nos lus lo kuminsá iluminá bèk. Anto na momento ku nos lus kuminsá bèk, e skuridat di e mundu ta bira ménos. Anto e e rumannan di nos ku ainda ta den skuridat, pasobra skuridat ta tapa nan lus, ta mira esun lus ku a sende ei, anto ta bisa, Nan mi buska un ora wak, nan mi bai den direkshon di e lus ei. Anto ei abo ta yud'é lanta for di soño dor di informá i eduk'é ken e ta òf rekord'é ken e ta. Esei ta lokual ku mi ta hasi ku e programa aki, yuda bo pa rekordá. Pasobra, dikon mi ta bisa rekordá? Pasobra bo sa. Nos tur a bini den e mundu aki pa nos sa. Pero ora ku nos drenta den mundu nos ta nos ta nos ta haña amnesia. Amnesia ta nifiká bo ta lubidá. Pero bo alma sa. Bo sa. P'esei no ignorá e kosnan simpel. Manera ora ku mi ta papia ku bo, e vibrashon ku mi ta papia kuné ta resoná ku e vibrashon di bo alma. Bo sa, bo ta sinti ku, hey, lokual ku Glenn ta bisa aki, it's making sense. Pero ami no por lanta bo for e soño. Mi por yuda bo pa bo por komprondé, pa abo disidí pa bo mes lanta for e soño. You understand? So, stimacion incondicional no por judge. Ke si ta bisa den mundo di religion? Niun hende Den mundu di religion no mester di un hende òf un kaminda òf un sistema pa nan por yega na Dios, pasobra nan ta parti di Dios kaba. Lokual ku nos tin ku, lokual ku religion mester hasi, siña e hende tende bo ta parti di Dios kaba. Úniko kos bo tin ku hasi, bo tin ku wake up na e realidat ei. Nos mester salbashon. Nos mester spiertamentu. Lanta fi soño. Ok? Manera mi bisa boso, mi ta studiando NDE. Dikon? Wak, esaki ta e buki ku mi a kumpra. Mi, e, e, e sistema ta pone ku E sistema di live streaming ta pone ku no ta cosa. Pero e buki yama After. After, After. Bruce Greyson, un bon buki. Dikon mi a kumpra e buki aki? Pasobra e buki aki ta sientífiko. E hòmber aki ta un un dòkter sientífiko, anto el a traha ku diferente sientífikonan ku sí ta open minded pasobra nan a haña hopi kontratiempo kontra otro sientífikonan, organisashon sientífikonan. Pero awor aki e dòkter ki su kosnan ta butá, si bo bai buska den e mundu di sientífiko di dòkter Grison, NDE, bo ta mira ku tin sierto organisashon sientífikonan ta aseptá su su deskubrimentunan tokante di e mundu spiritual ei. You understand? So, um, e locual cu nos cu mi ta encurasha bosnan ta lo siguiente. Number uno, locual cu nos tur mester haci ta busca pa sa ken nos ta. Ora bo, ora ku bo ta buska, bo ta haña. Hesus a bisa, Pidi, i lo wòrdu duná na bo. Buska, i lo bo haña. Bati, i e porta lo abri pa bo. Mateo shete shete. Buska. Si bo no ta buska, bo no ta haña. So, bo tin ku buska pa sa ken bo ta. Kon bo ta hasi esei? Bo tin ku puntra. Kon puntra? Bisa, Dios, mustra mi ken mi ta. Pero bo mester ta open minded si. Pasobra ta mustra bo. Nos tur tin lokual ku nos, nan ta yama den mundu spiritual a spirit guide. Lokual ku nan ta yama den mundu di iglesia Spiritu Santu. Spirit guide. Dikon? Pasobra ora ku nos bini den e mundu aki, nos ta bini ku nos spirit guide pa guia nos pa kumpli ku lokual ku nos ta bin ki pa hasi. Mayoria hende ta bibando un bida ku nan no a bini aki pa nan biba. Nan ta hasiendo kos ku nan no a bini aki pa hasi. You understand? So, ta importante pa bo puntra ken mi ta. Pasobra ora bo descubri ken bo ta, e ta make a lot of sense pa bo descubri kico bo a bin aki pa haci. Pasobra una vez bo a sa ken bo ta, anto hunto cu ne ta bini e locual cu bo a bin ki pa haci. Si bo puntra mi ken mi ta, mi ta contesta bo like this, Mi ta divine. Mi ta Dios. Kisas tin di boso ta sinti boso ofende ku mi ta bisa ku mi ta Dios i ku abo ta Dios. Dios no si no. Dios ta aplaudí mi. Pasobra esei ta lokual ku ami i abo ta. So, si mi deskubrí ku mi ta Dios ta nifiká mi ta mas ku lokual ku mi a kere tur e tempu ku mi ta. Anto kiko ku mi a bin aki pa hasi? Mi a bin aki pa pa kompartí stimashon inkondishonal i pa risibí. Dikon a bin pa kompartí? Pasobra ta esei ta e promé punto di salida di e ser humano, pa e kompartí. Pero bo no por kompartí tanten bo no sa ken bo ta. Dikon? Pasobra e hende di mas importante den bo bida ta abo. Si abo no sa ken bo ta, bo no por kompartí nada. Pasobra bo no sa ki bo tin pa bo kompartí. You understand? So, this is very, very, very important. Un feliz meinte pa esnan ku ta huntu ku nos den e programa aki. Danki pa esnan ku a identifiká nan mes, nos ta apresiá. Un feliz meinte pa Charlene, Charlene Mercera, yu di Dios Torres Torres i Suzette Bazur. Feliz, feliz, feliz meinta i tur esnan ku ta den background. Di poko den background mi ta komprondé. Nan mi wak ta ke gai ki ta papia. Mi ta papia kos masha simpel. Wak, e bida aki ta simpel. Pero nos a wòrdu kondishoná pa hasié difísil. E bida di e mundu spiritual ta simpel. Pero nos a wòrdu kondishoná akinan pa hasi bida difísil. Pa esnan ku tin pregunta, despues ku bo wak e programa aki bo por hasi pregunta, nos hasi nos bes pa nos kontestá. Si mi no por kontestá mi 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 por. Ok, pasobra mi mes ta den, kòrda bon mi ta den un biahe. Kòrda bon ki mi a bisa. Mi a pone mi mes na lugá kaminda mi ta bisa mi no sa, pero mi ke sa. Anto dor di esei mi ta hañando sa. Anto mi ta papia riba lokual ku mi ta kere ku mi sa. Pero mi ta mantené mi mes habrí pa lokual ku mi sa pa mi bolbe haña sa mas di esei. No, den mi bida awor aki mi no ta pone límite na nada, nada. Vooral e kosnan ku nos a wòrdu kondishoná òf ku nos nos a wòrdu bisá ku esaki ta malu, esaki ta robes, esaki no ta korekto, etsetera, etsetera. No pone límite na nada. No pone límite na bo bida spiritual, no pone límite na Dios. Ken nos ta kere nos ta ku nos ta bisa asina ki Dios ta? Ken nos ta pa kere pa bisa ku Dios su amor ta Asina aki. Si bo no aseptá su amor asina aki, no, bo no por. Bo no sa. Si bo no ta konektá, si bo no, no, konektá no. Si bo no lanta for di soño. Awor aki mi ta na un lugá kaminda mi no ta pone límite na nada. Ayera nos ta na kas anto ta tin kombersashon tokante gender. Nos ta papia di gender, ke mende hòmber ku muhé òf esunnan ku ta bisa ku nan ta muhé pero nan ta hòmber. No pone limite na nada, bo no sa. Bo no sa. Stimashon inkondishonal no kondishoná, no pone kondishon na hende lokual ku nan ta kere. No hasié. Djis stima nan inkondishonal. Nos mundu ta birando mihó. Nos mundu ta birando mihó. Dikon? Pa motibu ku hende ta lantando for e soño. Ta wòrdu bisá, i lokual ku mi ta kere, ku nos ta den e mundu di asension, ascension. Ok? Den e e terminologia spiritual, asension ta nifiká ku hopi kosnan ku ta stroba hende di lanta for e soño ta kitando. Ke men di hende, kosnan ku ta skondí personalmente i den e mundu ta wòrdu revelá pa asina e hende por lanta for e soño. Nos den e e tempu ei. P'esei bo ta mirando hopi kos ta sali na kla. Pero den bo bida personal, den mi bida personal tambe tin hopi kos ku ta saliendo na kla. Anto nos mester rekonosé nan. Anto na momento ku nos rekonosé nan, nos ta awake, nos ta lanta for di soño. Anto ora ku nos lanta for di soño, nos lus ta kuminsá bria. Anto ora ku nos lus kuminsá bria, nos ta kuminsá vibra den e vibrashon korekto ku ta afektá e mundu aki korektamente. Stop di wak riba e kosnan negativo ku ta wòrdu propagandá. Focus riba e kosnan positivo. Tin mas tantu kos positivo ta pasando ku e kosnan ku bo ta skohe pa mira. Riba YouTube, riba Facebook, riba mainstream media, etcetera, etcetera. Skohe pa mira e kosnan ku ta trese vibrashon positivo den mundu. Pasobra lokual ku bo ta skohe pa wak, mira, tende, skucha, bo ta alimentá bo sistema di vibrashon. Anto hopi di nos ta yuda e mundu aki su vibrashon ta bou na lugá di nos yud'é pa subi e vibrashonnan ku ta positivo. E programa aki ta sirbi pa elevá nos vibrashon den e mundu. 30 aña pasá no tin programa asina aki? Bo no ta h'e. Ok? Si bo buska pasá bo ta mira kuantu di tipo di programanan asina aki tin. Kisas ami ta e promé ku ta ku tin un programa asina aki den nos regio. Pero tin kumishon kaminda tòg. P'esei mi ta hasi un yamada na tur esnan ku ta resoná, ku ta sinti ku lokual ku mi ta papia ta resoná ku nan, join mi pa asina nos por hasi entrevista òf asina nos por kolaborá huntu pa traha pa trese awareness, trese awakening entre nos hendenan. Mi ta sigur ku tin hende ku ta wak e programa aki ku a yega i tin eksperensia di near death experience òf out of body experience òf kualke eksperensia spiritual místiko, pero di un òf otro manera bo no ke papia ku niun hende. Nos ta krea e plataforma aki pa yuda bo pa bo por sali for di e closet spiritual ei pa kompartí ku hendenan ku tin ku haña sa pa nan por awake. Pa hasi di nos mundu muchu mas mihó. You understand? So it is very, very, very important. Esaki ta bira tur kos pa nos programa djawe. Mi ta spera ku e programa aki a sirbi di informashon i edukashon. Manera nos ta bisa, nos ta akinan kada dos siman. Despues di tempu nos ta mira si tin mester nos ta hasié mas tantu. Pero nos no ke imponé riba niun hende. Tur lokual ku bo ta ku bo ta mira i skucha den e programa aki ta lokual ku ta nos opinion, lokual ku ta nos konbibensia, anto nos no ta si'e pa imponé riba niun hende. Ya, nos no ta purba evangelisá ku niun hende, pero nos ta papi'é pa esnan ku ta open minded, esnan ku ta habrí pa nan por risibié. Ok, si bo tin kualke pregunta, bo por pone bo pregunta den aki riba nan òf drenta den kontakto ku nos na 5137779. Si bo ta un hende ku a eksperensiá kualke eksperensia spiritual manera mi a menshoná kaba, NDE, OBE, si bo ta un hende ku ta hasi channeling, medium, etcetera, etcetera. Nos ta open pa tur eseinan, ok. Tambe ta kosnan ku nos ta bin papia riba dje. Drenta den kontakto ku nos pa asina nos por deliberá, pa asina nos por wak kon nos por share bo eksperiencia ku mas tantu hende. Ok. Nos kier a sera, mi kier a sera ku un video di ku mi a wak riba en riba Netflix, riba Netflix mi a wak e, mi tin kurashau pa bo wak e. Vooral esun parti uno, so e tin diferente kos den dje no. E ta papia di NDE, hendenan ku ta tin eksperensia, near death experience. Anto mi ta rekomendá bo kumpra e buki aki After di Dave Bruce Greyson. Jammer ku e ta wak bon. Bruce Greyson MD. E yama After. Ok. Anto e ta un di e dòkter sientífikonan ku sientífikamente ku hasi estudio di NDE. Lo bo keda asombrá ora ku bo lesa e buki. Pero un dje kosnan ku mi a hasi den e último dos añanan, foral e último ocho, nuebe lunanan, studia NDE. Mi a wak masha hopi video i testimonio di hendenan ku ta tin near death experience, anto ku a kambia mi perspektiva di lokual ku ta morto, di afterlife, etcetera, etcetera, etcetera. Pero e kos ku ta interesante ta ku tur ku bai bin bek, nan ta bai bin bek pa bin konta. So, e mundu spiritual ke pa nos sa? It's time to wake up, wonderful people. So, Tira un bista riba e video aki y mi kier a invita bosan pa aki dos siman, aki dos siman awe ta sinku no, sinku ku dieskuater ta bintinuebe, mi kier sa unda ki ta kaba ku bintinuebe. No, diesnuebe. Dia diesnuebe. Sí. Sinku ku dieskuater, diesnuebe. Dia diesnuebe nos ta bek. Ok? Den un otro programa. Anto, si bo a gusta e programa, share e. Share e ku otro hende. Si bo konosé hende ku tin eksperensianan ku mi a menshoná, laga nan drenta den kontakto ku mi. Ta tin un hende ku a A wak e programa dos siman pasá, anto e tabata excited. El a contact mi, manera ku e ke e ke konta mi ku mi ta sinti ku e e ke bisa mi un kos, pero despues el a back off, el a back pa atras. Ma mi ta nos semper ta bisa e kos aki ta un kos ku antes bo no por a papia di nan, ya. Anto pero p'esei nos ke krea e plataforma aki pa hendenan ke por kompartí nan eksperensia. Glenn Silvani pa The Great Awakening, invitando bo pa aki dos siman, dia diesnuebe, pa ta bèk huntu ku nos den un otro programa manera esaki i nos kier a sera ku e video kòrtiku aki ku ta mustra bo e documentario ku tin riba riba Netflix pa bo tira un bista riba dje si bo tin Netflix anto laga nos sa kita bo pensamentu. Tur kos bon mensen. Chau chau.